Medo gbe na nye tɔ la kple ƒomea président kekeŋ kple hameviwo katã ŋde sia le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Oh, mele video, ame kewo le videoa, meyɔ Kofi vɔ. Medo gbe ne ame sia ame le ekame ŋde sia eye medo gbe ne ame siwo katã le mía kpɔm le xɔ ya me ŋde ya. Medo gbe ne wo katã le xɔ sia xɔa me hã ŋde sia le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Vavã Mawu gakplɔ mí le kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me. Mawu gakplɔ mí to mɔ ɖeka ƒe kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me eye mínya ale si ke Mawu ve mía nu tɔxɛtɔxɛ. Mínya ale si ke etsiwo dza, ya sesẽwo ƒo, enuwo dzɔ. Gake la ŋde sia la, míewɔ tiatia elabe gbeɖiɖi agbaɖi le tome na mí be míagasubɔ Yehowa Mawu ŋde sia. Medi be mato nɔ be ame yayrae nènye. Ne le do dzesi ŋde sia eye nèwɔ tiatia be yeasubɔ Mawu ŋde sia la, medi be mato nɔ ŋde sia be ame yayrae nènye. Ame yayrae nènye. Ame yayrae nènye. Oh, nyemese amewo la. Ame yayrae nènye le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míekplɔ ŋde sia. Tu as et moi, nous allons encore prier. Nous allons encore remercier Dieu ce matin. Nous allons encore louer ce Dieu ce matin. Nous allons encore entendre la parole de Dieu ce matin. Oh, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Be nu sia nu si me ke gbɔgbɔ le la, ne kafu Yehowa Mawu. Ne Yehowa Mawu agblɔ be, ne mi ma subɔ yewo la, yeaɖe gbe ne kpe kple ati woasubɔ yea. Ke gblɔ mía amegbetɔ ƒe ŋusẽ kple amenyenye la, Mawu tsɔe ƒu gbe. Vɔ míɔ le esime ke míedo dzesi be mímaɖe asi Mawu wòaɖe gbe ne kpe kple atiwo asubɔe o ta, míɔ míatsɔ nu sia nu si ke le mía si, míaƒe luʋɔ, míaƒe gbɔgbɔ, míaƒe ŋusẽ, nu sia nu si ke le mía me la, míatsɔ wo katã atsɔ kafu Yehowa Mawu ŋde sia, agatsɔ subɔe ŋde sia, agado eƒe ŋkɔ ɖe dzi, agbabia eƒe amenuveve, agabia eƒe yayra. Eye míegado gbe ɖa hafi míava wu nu la, Mi kple míagatsɔ mois de mars ya egbe mi le ɖe nɔ. Egbe le 6. Mi mekpɔ mi kpɔ do go do gbe ɖa tsɔ kɔsi letsia katã de asi ne Yehowa Mawu. Míegatsɔ letsia katã gagblẽ mɔ ƒe asi me be ama si ke gbakplɔ mi le kɔsia ɖeka me esime ke mi dze letsi ya mea. Eya ma si ke gakplɔ mí le kɔsiɖa ɖeka sia mea, mídze ɣleti sia mea, míɖado gbe ɖa gatsɔ ɣleti katã sa vɔ na Yehowa Mawu. Elabe woŋlɔe ɖi be, La prière fervente du juste a une grande efficacité. Xɔsetɔ, oh, medzi be mado ŋusẽ ŋde sia. Nye ŋutɔ hã mehiã ado ŋusẽ ɖokui, vɔ medzi mado ŋusẽ elabe nu sia ɖo ɖo menye. Ta mado ŋusẽ wò hã. Eŋlɔ xɔsetɔ ƒe gbedoɖa la, eɖo asixɔxɔ le Yehowa Mawu ƒe ŋkume. Ta ne míkplɔ mí do go ŋde sia be míado gbe ɖa, Biblia le toto na mí be afi si ke ame eve tɔwo le woƒo ƒu le yeƒe ŋkɔ la dzi ye wodo gbe ɖa la, be le woƒe tsitsina. Woyɔ yeƒe ŋkɔ la be le woƒe tsitsina, be nu sia nu si ke woabia le teƒe ma la be ava eme. Nu sia nu si ke woagblɔ le teƒe ma la manye nyagblɔɖi dzodzro o. Nu sia nu si ke woabla le teƒe ma la anɔ babla. Nu sia nu si ke woatu le teƒe ma la anɔ tutu. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Ne medzi mado ŋusẽ ŋde sia wa, gagba ɖe mɔ be naneke nadi srẽ ŋde sia o. Gba ɖe mɔ naneke naxɔ Mawu ƒe teƒe le woagbe me ŋde sia o. Amen. Meva ŋde sia abe hrazire le menye ŋde sia matsɔ do gbe ɖa. Hrazire le menye ŋde sia be matsɔ xɔ nane le Mawu si. Hrazire le menye ŋde sia be matsɔ gba to le ŋkɔnye le Yesu be ŋkɔ me. Bubu wana mawale ye le dzi bubu ao bubu wana mawale ye le dzi bubu o bubu wana bubu wana ao bubu wana ao bubu wana mawale ye le dzi bubu. Míkplɔ míade tagu ado gbe ɖa atsɔ nu sia nu gblẽ le Mawu ƒe asi me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Fiamavɔ Mawu nu sẽŋuwo katã tɔ. Kɔkɔe. Dziƒo kple anyigba wɔla. Kɔkɔe. Míegadzi be míada akpe nɔ ŋdi sia. Amen. Míegadzi be míasubɔ ŋdi sia. Amen. Míegadzi be míagado wò ŋkɔ ɖe dzi ŋdi sia. Amen. Elabe ne mítrɔ kpɔ megbe, ne míekpɔ nu siwo nɔ le agbe me na mí, ale si ke nègba kplɔ mí le kɔsiɖa sia me kaka va ɖo gbea, míegadzi be míagblɔ be akpe. Akpe. Míegadzi be míagasubɔ wò ŋkɔ ŋdi sia. Míegadzi be míagado gbe ɖa. Míegadzi be míagade ta agu na wò. Abe ale si ke ame kɔkɔewo le dziƒo, wole ta dem gu na wò. Angewo wole dziƒo le ta dem gu na wò be kɔkɔe, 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 kɔkɔe. Eye anyigba dzi kɔta, anyigba dzi katã tɔ ta wole aseye tsom na wò la. Papa, míawo hã míele woa dome ŋdi sia. Míele ta dem gu na wò. Eye míele wò ŋkɔ kafu. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míegava ŋdi sia le wò ŋkɔ ma ɖeka la ko dzi. Papa, míetsɔ gɔmedzedzi kple nuwo katã gblẽ le asiwò. Elabe woŋlɔe ɖi be wò ŋkɔ nye Alfa kple Omega, gɔmedzedze kple nuwuwu ƒe Mawu. Ewòe nye Mawu si ke lénɛ gɔmedzedzea. Wòe nye Mawu si ke gba lénɛ hã le nuwuwu. Eye dodomea katã la, ɖaseɖiɖi kple aseyetsotsowo ɖena ɖe go. Papa, míeda akpe nɔ ŋdi sia. Míetsɔ hameviwo katã gblẽ le asiwò me. Ame siwo katã va nɔ kɔnɛte kple ame siwo katã le kɔnɛte ŋdi sia. Papa, míetsɔ wo katã gblẽ le asiwò me ŋdi sia. Mímawɔ naneke le teƒe sia ne wò Mawu mele eme o. Ya ta ŋdi sia míebia wò gbɔgbɔ le adoration me. Míebia wò gbɔgbɔ le Mawu nyagblɔla dzi. Míebia wò gbɔgbɔ le aseyetsotso me. Míebia wò gbɔgbɔ le Mawu viwo katã ƒe gbe me ŋdi sia. Eye míele gbe do ɖa azɔ. Be gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ si ke ava wɔe be ne Mawu nya be yeado ŋdi sia, ne subɔsubɔ be yeayi dzi ne o Yehowa Mawu ŋdi sia, vɔa esprit de di tsakatsaka ƒe esprit wo, nɔnɔme manyomanyowo ke siwo ke awɔ be Mawu nya made to, subɔsubɔ makɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti o, Yehowa. Míebia wò ŋusẽ ŋdi sia. Wò ami sisi neva míawo katã dzi ŋdi sia. Wò ami sisi neva míawo katã dzi ŋdi sia. Do awu na mí ŋdi sia. Le Yesu be ŋkɔ me. Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Va xɔ ɖoƒe gbãtɔ le míaƒe. Va xɔ anyi nɔ le mía. Abe wò ŋkɔ ŋuti nekɔ le mía dome sia. Wò ŋkɔ ŋuti nekɔ le mía dome de sia. Va nɔ wò fiazikpui dzi le mía dome de sia. O le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò. Le ʋua ƒe ŋusẽ ta. Eʋua ne ƒo nu. Eʋua ne ƒo nu. Eʋua ne ƒo nu. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Esi mele agbe la, nye mawe mado ŋkɔ ɖe dzi. Esi mele agbe, si mele agbe la, nye mawe mado ŋkɔ ɖe dzi. Wòdze bubu loo, wòdze bubu. Oh, wòdze kafu. Kɔkɔetɔ mawe, mado wò ŋkɔ. Bla. Alidze. Wamavɔ. Aye tsɔnu se wamavɔ. Awo. Bla. Bla alidze. Tsɔnu se wamavɔ. Hey. Bla alidze. Awo. Wamavɔ. Ee bla. Ee tsɔnu se. Ee wamavɔ. Abla. Yehowa Mawu tsɔ ŋusẽ wɔ abe avɔ nene bla li dzi. Amen. Eye wɔ be kɔsiɖa katã me la, nusesẽwo dzɔ, kɔmbawo va, gake la mi ɖu dzi le me. Ta ŋde sia, medzi be ado gbe ɖa, ada akpe ɖe Yehowa Mawu ɖe ale si ke wòkpɔ ta le kɔsiɖa me, wòkpɔ srɔ̃ kple viwo ta, wòkpɔ míawo katã mía ta la, do gbe ɖa ŋde sia. Kɔ asi yi dzi na ada akpe ɖe Yehowa Mawu ŋde sia be eƒe amenuveve ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Élève ta voix et commence par prier. Élève ta voix, commence par remercier Dieu. Au nom de Jésus. Ah. Yehowa tsɔ ŋusẽ bla li dzi. We shall wear the armors of the Spirit. We shall wear the garments of the armors of the Spirit. We shall pass through thick and thin. We shall be the dead from the dead. He said, through the valley of the shadow of death shall we pass. For you continue to set the table before us in the presence of our enemies. My Lord and Savior, blessed Jesus Christ. I honor you and I bow before your presence, give you glory, honor, and adoration. Indeed, you are merciful and deserving to the Lord. Father, we render our praises unto you. Father, at this point in time, we thank you. We thank you, Yeshua. We thank you, Messiah. We thank you, El Gibor. We thank you, Jireh. We thank you, Adonai. We thank you, Alpha. We thank you, Omega. Glory be unto thy holy name. The Father, you deserve it all. It is by your might, it is by your strength. It is by your Father, we are standing before you. Giving you presence. Many are those that are weak with their Father. And glory be unto thy holy name. Thank you for the life of my family. Thank you for the life of my brother. Thank you for the life of my friends. Thank you for the life of my You deserve it all. It is by your mercy, by your kindness. You are Lord from beginning to end. There's no place for argument because you are Lord of all. There are times and seasons, Father, you deserve it all. Whether you are God, Commence par prier. Continue par prier. Remercie Dieu pour la vie de notre frère Cassé, notre frère Mike, notre frère président, et tous les enfants. Appelle et ton âme, et Djidjolé, et Claudette, et frère Bignon, et Sonia, Maouli, oh Christophe, et Guy, et Paul Sibe. Yedina do dakere ma wɔ gbota, dakere ma wɔ la secrétaire connecté, l'homme encore, dakere ma wɔ gbota, dakere ma wɔ gbota. Oh, les soumets comme. Et tu nous fais wa Alors, là, Alidje, tu nous fais wa Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the adoration. Thank you for giving me this opportunity to render the praises unto your holy name once again. Father, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. katã. Ye na mi kpɔ agbe. Yesu ƒu la ta. Ah, ye na mi kpɔ agbe. Yesu ƒu la ta. Eh, ye na mi kpɔ agbe. Ƒu la ta. Ƒu la ta. Ye mi kpɔ agbe. Mida, nous allons prier. Nous allons confesser nos péchés ce matin. Mida do gbe ɖa aɖe kuku míaƒe nu vɔ̃wo ta. Nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ siwo katã míewɔ le kɔsiɖa me la, míawo katã míedo dzesi. Me sia me nyae tɔtɔxɛtɔxɛ. Nous allons confesser nos péchés ce matin afin que Dieu puisse nous laver par le sang de Jésus, au nom puissant de Jésus, afin que nous soyons saints. Woŋlɔ ɖi be Yesu Kristo tsɔ ɖe tsɔ nu vɔ̃ be míaxɔ dzɔdzɔnyenye, be míazu dzɔdzɔtɔ. Le dzɔdzɔnyenye ma me la, míagage ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe le Yesu be ŋkɔ me. Do gbe ɖa na ɖe kuku ɖe nu vɔ̃ ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eda vɔ ɖe ŋutiwò le tamebubu, nuƒoƒo, enyagbɔgblɔ, nukpɔkpɔ gbɔgblɔ gɔ̃ hã me. Míekpɔ nu si míaƒe ŋkuwo medze o. Oo Mawu nye kple fia, míeva ŋkuwò me le gaƒoƒo sia me be míaɖe kuku woaʋu míaƒe nuwo me be nàtsɔ tsɔ ke mí, be nàwɔ beléledɔ siawo na mí, nàdzi ka mí be ne míazu ame dzadzɛwo nɔ, be míazu kekeliviwo nɔ, be míazu vi vavãwo nɔ, be nu sia nu si ado ŋkɔ ɖe dzi la, ya ame koe míanɔ. Nu sia nu si akɔ ŋkɔ be ame koe míanɔ. Be bubu nanye tɔwò, kafukafu nanye tɔwò, ɖoɖo ɖe dzi nado ɖaa. Mawu, Eya akpe ɖe nɔvi nɔviwo, woʋu míaƒe nu vɔ̃wo me na wò. Ame sia ame si le ka ya dzi be míeda vo ɖe wòna beléledɔ sia na mí be wòakpɔ me do lɔlɔ ya tsɔ kpe mía me be míate ŋu aʋu eme agblɔ be oo Mawu kple Fofo míeda vo ɖe dziƒo kple ŋutiwò eye míegadze be nàyɔ mí be viwòwo hafi o. Gake míawo míeva ŋkuwò me le amenuveve ɣi sia me bene míabia míaƒe nu vɔ̃wo ta. Ŋutifafa kple dzimetɔtrɔ tso gbɔwò. Trɔ míaƒe dzime keŋkeŋ eye nàdo ŋusẽ mí be míanɔ agbe yeye na wò le mía Fia Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen, amen. Míexɔe kple akpedada. Father, these doors are open because we have washed us through it. Cleanse us, Father, make whole. Father, invite us and give us the word. Father, open our heads and Father, Lord Jesus. Open down our ways. Let the light, let the love be a lamp unto our feet. Ye nya nu si míewɔnɔ. We thank you because we receive it. We believe it before we come here because we have received it. Thank you, Lord. Yesu be ŋkɔ me. Amen. Va wɔ dɔ, va wɔ dɔ, Awo. va wɔ dɔ, va wɔ dɔ le mía dome. Ee, be míazu yeye, yeye. Va wɔ dɔ, va wɔ dɔ, va wɔ dɔ, va wɔ dɔ. Ee, va wɔ dɔ le mía dome, be míazu. Zu yeye. Vawodo, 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 Yehowa ye. vawodo, Vawodo. vawodo, Le mía dome. Vawodo. Zu yeye. Nous allons invoquer le Saint-Esprit au milieu de nous. Il est présent. Il est présent. Il est présent. Ele mía dome. Ɖe míabia be ne va ɖu fia. Ale be manyɔmanyɔwo katã. Gbegblẽwo katã, futɔ ƒe ɖoɖowo katã, edɔlélewo katã, edɔ kpatakukpatɔwo katã, enumadzedzewo katã, ne woaɖe ɖa. Mawu ƒe gbɔgbɔ neva wɔ dɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ neva wɔ dɔ. Ami sisia ne kɔ ɖe, ami sisia ne kɔ, ami sisia ne gba gbɔ. Maza gadagaya. Kpɔ Mawu ƒe ŋusẽ ŋde sia be neva yɔ dɔ yi, be neva tu ga yi, neva wɔ dɔ, neva wɔ domaine ɖe sia ɖe me, domaine ɖe sia ɖe me, domaine ɖe sia ɖe me. Eza gadaya. Évoque le Saint-Esprit ce matin. Ah, qu'il vienne travailler. Edo ne ɖe, edo gbadakukpata, enumadzedze, ame gbɔgbɔ. Évoque le Saint-Esprit. Ah, que la sorcellerie disparaisse au milieu de nous. Hey, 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 hey. Hey. Alo mía dome. Báwo dɔ, báwo dɔ, báwo dɔ, báwo dɔ. Enu ke ne dze Báwo dɔ, báwo dɔ, báwo dɔ, báwo dɔ. Mawu si Yesu gbɔna zoye. Oh, we give glory to the Lord. We pray. We give glory to the Lord. We pray. He reigns. He reigns. We pray, we pray. Waka mebe, waka fɔ menu bebe, efia la. Hey! Waka fɔ menu bebe, efia la. Hey! Fia la, fia la, efia la. Ezagadaga. Waka fɔ menu bebe. Fiamabɔ, tutu wɔ menu bebe, tutu amisisia, amisisia amisisia, amisisia. Bẹ́ẹ̀ bá gbàgbọ́ lè jẹ́, domaine non si, non si qui travaille. Ezagadaya. Oh, yekasira nyakupo. Oh, yekasira. Amisisia ne kɔ, amisisia ne kɔ, amisisia ne kɔ. Demande l'onction ce matin. Demande l'onction ce matin. Les dons sont arrivés. Amisisia amisisia. Amisisia ne ɔdɔ le fi si ke ne le. Rema sakataya. For the head that you for the head of David. Father, for those that you have anointed with oil. Father, for you did when we are anointed, our cups shall surely overflow. Our cups shall surely overflow. Father, I say our cups shall surely overflow. And prophesy and I infect in our life. Father, that we are getting released. We shall not gnash our teeth. We shall not suck our teeth. We shall not be ashamed with the devil. Father, for we are witnesses. We are witnesses. Father, for we are witnesses. Father, for what we can never remember to us. For you say you are the provider for our life. Father, for you shall provide for us. For we shall not lack. Father, we thank you, Jesus. Thank you, Father. Le Yesu ƒe ŋkɔ mi do gbe ɖa le. Mi kple mi ɖa do gbe ɖa ŋde sia. Egbe eve ɖa hafi awu mi. Eye Yehowa Mawu míegadze le tsi mois de mars sia me. Egbe mi gado go. Yehowa, míetsɔ mois de mars katã agbe le asiwò me la. Ɖeviwo katã le asiwò me. Ŋutsuwo katã wole asiwò me. Nyɔnuwo katã wole asiwò me. Míaƒe dɔwo wole asiwò me. Míaƒe dodokple ƒe gbɔgbɔ katã wole asiwò me. Yehowa. Yesu. Woŋlɔ ɖi be si l'on forme des projets, cela ne vient pas de moi. Yesu. Et que toute arme forgée contre vous sera sans effet. Ne a ne ne woɖo dzɔgbevɔ̃e ƒe tame ɖe ŋutiwò la, Yehowa be be metso yi gbɔ o. Ta la nu sia nu si ke woatu ɖe ŋutiwò la, be madze edzi o. Ya ta wò dɔwɔɖu la deklare be Yehowa Mawu negblɔ be ne woɖo dzɔgbevɔ̃e ƒe tame ɖe mie la, be metso yi gbɔ o. Ke mele dzi na tso gbɔwò la, etso futɔ bosawa gbɔ, etso adzea gbɔ, etso mamiwo gbɔ, etso kplɔme ɖe gbɔgbɔ gbɔ, ewɔ nu la deklare, ewɔ nu la nyawo le Yesu ƒe ŋkɔme. Do gbe ɖa natso le tsatsa, eviwo, esrɔ̃wo, e membre de famille katã, enɔwo, etsɔ katã be le Mawu si me. Au nom puissant de Jésus. Prie ce matin et confie-le-moi dans la main de Dieu. Confie tes parents, tes enfants et ta femme dans la main du Seigneur Jésus-Christ, afin que Dieu puisse nous protéger. Ah, Dieu puisse nous guérir, nous préserver de la sorcellerie, de tout danger. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Commence pas à prier. Continue pas à prier. Oh, Rezegede. Medikpɔ eye menye ye Yesue nye xɔla. Medikpɔ eye menye Yesue nye xɔla. Xɔnametɔ. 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 Oh, Yesue nye xɔnametɔ. Medikpɔ eye menye be. ado gbe ɖa ŋde sia. Hafi mawu gbedoɖa nua. Edzi be mi kple míado gbe ɖa kpɔtɔe ŋde sia. Ame ɖe ado gbe ɖa ɖokuiwò ta o. Atsɔ nɔvi le hamea me. Ado gbe ɖa le ama ta. Eye menya situation si ke me tom wole o. Tu vas appeler le nom de quelqu'un parmi nous. Tu vas prier pour lui ce matin. Ayɔ frère Vignon ƒe ŋkɔ ŋde sia. Ado gbe ɖa le ta be Mawu Yehowa wɔ nu ye le agbe me ne frère Vignon ŋde sia. Tu vas appeler le nom de notre frère Mike, notre frère Kassé, et notre frère président, notre soeur Biova, et président et sa femme, et Foko ce matin, et tout le monde, Tata Djené, tous ceux qui sont connectés ce matin, ame siwo ta ƒe matin lɔ, tso ame ɖeka, ame ɖeka ko atsɔ, mi hã matsɔ ame ɖeka, to ɖe kele teƒe sia, atsɔ ame ɖeka, abia be Yehowa Mawu wɔ nane le ame sia ƒe agbe me. Enu katã le ŋɔti nɛ, gaƒoƒo katã dzo le ŋɔti nɛ, wɔ na be be tameɖoɖo, wo tameɖoɖo le ƒe agbe nua, nabɔ aƒe me le ƒe agbe me. Do gbe ɖa le nɔvi ɖeka ɖe sia. Au nom de Jésus. Xɔxɔ dzegbɔwoe gbe. Yɔ ko Kristo ƒe ŋkɔ do gbe ɖa le ama ta. Yɔ Mɔli ƒe ŋkɔ do gbe ɖa ama ta. Yɔ ƒe ŋkɔ tɔxɛ tó ame ɖeka ƒe ɖe sia. Kple monsieur Valentin ce matin et prie pour sa vie. Au nom de Jésus. Kple notre frère Tchouane ce matin. Kple miaƒe frère Tchouane ce matin. Ado gbe ɖa le ama ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tsɔ ame ɖeka ko. Be nyemawɔ ɖeka kple wò nya wò gbɔgbɔ kɔkɔewo la. Tsɔ frère Kodzi ŋde sia. Ado gbe ɖa le ama ta ŋde sia. Tsɔ akpe etɔ na wo katã. Kɔlisi me. Francisca. Wo katã. Do gbe ɖa le wo ta ame sia ame. Asi ke ƒe ŋkɔ va tame na wa. Agbama. Yaya. Do gbe ɖa le ama ta. Do gbe tata Elise ta ŋde ya. Abla ta ŋde sia. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nenye eƒe dzimedidiwo, nenya nu si wòɖo ɖe tame be wò Mawu ƒe agbe wɔ kpla yeye nɛ. Ya mɔ yeye si dzi wòato ne eƒe amenuveve kple yayra kple nuɖuɖu si wòtsɔ nɛ la wowɔ do go kple wò Mawu ƒe agbe. Ɖoɖo wò esi ma wò ɖoɖo ɖe nyɔnuwo tsɔ ƒomewo katã de asiwo me, ɖeviwo tsitsiawo, Mawu dɔ aɖe amedzro, he wo ŋuti, woƒe dodo yiyi, gbɔgbɔ suku yiyi, badzi nɔnɔ, nuɖuɖu kple asi me na wò. Be wòe kplɔ wo ŋuti la, amenuveve ɖe amenuveve dzi, yayra ɖe yayra dzi, bubu ɖe bubu dzi míatsɔ na egbe. When the atrocities of life pursue, passes through, Father, for they shall be missed. Father, for they shall be missed. For they shall see with their eyes, but it shall not come near them. Only their eyes shall behold and see the reward of the wicked. For you shall guide them. Father, for you shall guide them. Father, for you shall lead them. For your word shall continue to lead them. For your word shall continue to be a light unto their path. For wherever they shall start from, they shall have an end. For wherever they shall begin from, they shall surely come to an end. The beginning of everything, they shall surely come to finishing. Father, for the conclusion of their life is ended. They shall walk in the valley of the shadow of death, but it shall not come near them. Father, for we prophesy this to everyone in every life. This life shall never bypass us. We are going to be winners only. Lord, Eya. we are walking. Ye, We are all the way to heaven. Eya. We are triumphant in Ye, your nye, kplɔ la, ye, Yehowa, ye, nye, kplɔ la, ye, la, ye, ke, Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Ye mi do gbe sia ɖa le. Ah, ne woyɔ wò ŋkɔ la, eklo sia klo dzena. Aɖe sia ɖe ƒo ɖe eme be wò ne fia. Fia mavɔ míede akpe nɔ ŋde sia. Míaɖe kuku ne mía nɔvi alo mía fofo vinyɔ ne wòado gbe ɖa aƒo gbedoɖa ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Fiamavɔ dziƒo ƒe Mawu, wò si ke nye Mawu kalẽtɔ, wò si ke nye Mawu ŋusẽwo katã tɔ, wò si ke wò gɔmesese ƒo gɔmesesewo katã ta eye wò si ke wò nunya kɔ wò nunyawo katã. Ŋdi sia dziƒo ƒe Mawu míeƒo ƒu le wò ŋkɔ me. Eye le ŋkume míeva míade ta agu na wò. Elabena míeɖo wò ŋkeke sia ŋuti dɔ kɔkɔe ɖe. Elabena wò nue te se gblɔ esia ɖi. Eye le sedede sia me míawo hã míezɔ ɖe eme gaƒo sia me. Bena míatsɔ ŋutikɔkɔe ana wò. Bena míatsɔ bubu atsɔ na wò. Bena míatsɔ kafukafu na wò. Bena míatsɔ dodo ɖe dzi ana wò. Le nu siwo katã nèwɔ na mí le kɔse ɖeka ƒe azɔli si ke míezɔ, kɔse ɖeka si ke míezɔ ele abe ƒe amewo ƒe azɔlizɔzɔ ene, elabena enuwo tu mí, elabena míeto fukpekpewo, míeto ʋe sesẽwo me. Be menyae bena Aƒetɔ ŋkeke sia age ɖe mía dzi o, gake wò amewo si ke le mía dzi, wò amewo si ke meʋãna gbeɖe o, nenye be tɔwo ɖo, nenye be ya gɔ̃ ƒo, nenye be towo gɔ̃ hã, wò amewo si ke meʋãna oa, eya wɔe bena ŋkeke sia esu mía si. Eya ta le ŋdi sia mí katã míewɔ kpɔa, míetsɔ míaƒe akpedada, míetsɔ míaƒe bubu, míetsɔ míaƒe nu sia nu bena Aƒetɔ míatsɔ de akpe nɔ, míetsɔ míaƒe ŋutilã míatsɔ de akpe nɔ, míetsɔ míaƒe gbɔgbɔ míatsɔ de akpe nɔ, míetsɔ míaƒe luʋɔ míade akpe nɔ. Dziƒo ƒe Mawu, dɔla siwo katã le teƒe sia nèle wo kpɔm, eye nènya ɖe sia ɖe, nènya aleke wole woƒe aƒewo me, nènya aleke wole woƒe ƒomewo me, nènya aleke wole woƒe dɔwɔƒewo. Dziƒo ƒe Mawu, meɖe kuku na wò be ɖe sia ɖe si ke anye futɔ ƒe ɖoɖo, ɖe sia ɖe si ke anye futɔ ƒe mɔtetrewoa, meɖe kuku na wò fiadzifia bena nàɖe wo do go ɖe wo katã me, ŋutsu gome, nyɔnu gome, ɖeke mati yi nu o, ɖeke mati kpo nu o, ɖeke mati tu nu gbeɖe o. Aƒetɔ nàdzɔ wo ŋuti, nànye gawu si ke anɔ wo ŋuti. Aƒetɔ medo ʋu kɔkɔe ƒe dzesi bena nede dzesi wo katã ŋuti. Bena Aƒetɔ nenye be ya vɔ̃ gaƒo, nenye be dɔ vɔ̃ galũ ʋa le ŋkekewo me, le zãwo me gɔ̃ hã la, Aƒetɔ mate ɖe wo ŋuti o. Aƒetɔ dzɔ dɔla siawo katã ŋuti, nɔ anyi kple dɔla siawo, eye mekpɔ wo gbɔgbɔ, mena wò gbɔgbɔ nenɔ anyi kple le teƒe sia teƒe si woato. Ne woyɔ wò la, Aƒetɔ tɔ na wo. Ne woke nu, ne wodo gbe ɖa, ne woyɔ wò ŋkɔ la, Aƒetɔ tɔ na wo. Aƒetɔ, elabena Aƒetɔ nènya wo hafi woava wɔ wo, hafi woazu ʋukɔ le wo nɔƒe dɔme gɔ̃ hã la, wò la nènya wo, eye nènya ŋkeke siwo katã ava eme na, nènya ɖesiaɖe eye ɖesiaɖe ŋɔŋlɔ da ɖi. Ke esi ke anye Satana Abosam wɔ abe yeaŋlɔ yeatsɔ gli se ɖe emea, egbea Aƒetɔ míeti wo katã nu, míeti futɔ ƒe ɖoɖowo katã nu, míeti futɔ ƒe nuŋɔŋlɔ ɖesiaɖe si ke le ame aɖe ƒe agbe dzi le teƒe sia. Egbea Aƒetɔ míetsɔ ʋu kɔkɔe, míeɖe fli ɖe wo katã nu le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖevi siwo katã le mía domea, medo gbe ɖe ɖevi siawo katã ta, mebia nu evi mekpɔ wo gbɔgbɔ, kpɔ mekpɔ nɔ ɖevi siwo katã ƒe agbe dzi, esiwo katã nye gbegblẽ gbɔgbɔ, esiwo katã nye foflo gbɔgbɔ, bena Aƒetɔ futɔ, futɔ alé wo, futɔ able wo, atsɔ va yi de gbe xoxo aɖe mea, Aƒetɔ medo gbe ɖa ɖevi siwo katã le ka sia me, ɖevi siwo katã suna vɔ kple mí, Aƒetɔ medo gbe ɖa bena Aƒetɔ gbegblẽ gbɔgbɔ sia ɖeke mate ɖe wo ŋuti gbeɖe o. Ɖeke mate ɖe wo ŋuti gbeɖe o. Dziƒoƒo mɔ, efu siwo katã le dɔme le mía domea, medo gbe ɖa le fu siawo katã ta, bena Aƒetɔ ɖevi siawo, Aƒetɔ woanye ɣletivi nyui si ava klẽ na mí, woanye ɣletivi nyui si aklẽ na xexea me dukɔwo katã. Esia mebia esiwo katã nye ŋkuwo, esi ke abe yeakpɔ ɖe eye yeate ɣletivi siawo ƒe dɔwɔna. Medo gbe ɖa le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me bena ŋku vɔ̃ ɖe sia ɖe netsi, alɔ vɔ̃ ɖe sia ɖe ƒo wo katã do. Aƒetɔ medo gbe ɖa na wò. Menyae bena nu si ke megblɔ la, eya ava me, elabena wò dɔwɔlae menye. Eye nu si ke do go tso nye nu me, esi ke meble gaƒo sia me va le gbɔ, eye nu si ke metu gaƒo sia me va le gbɔ, eya ta Aƒetɔ, akpe nɔ, akpe nɔ dziƒo ƒe mɔ, akpe nɔ fiɔdzifia, le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Nous voulons remercier toute l'Église ce matin parce que la prière fervente du juste a une grande efficacité. Et xɔsetɔ ƒe gbedoɖa míawo katã míedo gbe ɖa ŋdi sia eye mexɔ se be míawo katã míexɔ nane tɔxɛtɔxɛ ta míeda akpe ne Mawu ɖe ta. Et nous allons donner la parole aux enfants, à nos enfants parmi nous, pour qu'ils nous envoient leur prédication et le message ce matin. Merci. Good morning, everyone. Morning. Today's reading is in John chapter 5, verses 39 through 47. Again, today's reading is in John chapter 5, verses 39 through 47. And it reads, "You studied the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me. Yet you refuse to come to me to have life. I do not accept glory from human beings, but I know you. I know that you do not have the love of God in your hearts. I have come in your Father's name, and you do not accept me. But if someone else comes in his own name, you will accept him. How can you believe, since you accept glory from one another, but do not seek glory that comes from the only God? But do not think I will accuse you before the Father. Your accuser is Moses, on whom your hopes are set. If you believed Moses, you will believe me, for he wrote about me. But since you do not believe what he wrote, how are you going to believe what I say?" Amen. Amen. Jesus is asking us two questions in today's scripture. How can you believe, since you accept glory from one another, but do not seek the glory that comes from the only God? And, but since you do not believe what he wrote, how are you going to believe what I say? Jesus is telling us that we trust this earth too much. He is stating how we trust more on those we can physically see than him. Jesus came in his Father's name, which means that he came in the Father's authority and he proclaimed who the Father is. He never did anything to please the crowd or anybody else. He did everything for the glory of God. Yet, we struggle to do the same with him and his Father, because sometimes we have doubts in his ability, or we sometimes lean towards the devil's temptation. Something we need to ask ourselves is, do I seek the approval of others too much and forgetting where my true value lies? Jesus puts all these in perspective by reminding us of our need to come to him for life. Only when we do this will our structures have meaning. As we learn and leave from here today, let us pray and ask God to give us the strength to trust in him always. In every situation, let's ask him to give us the strength to pray and believe in his words that are written, and to seek out to him even when we feel weak. May he give us the strength to follow him and not this world. Amen. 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 God bless you. Thank God you. bless you, Hilda. God bless you very much. Amen. Now we ask the case to proceed to their brother under the leadership of Hilda and Olivia. Okay, mía atsɔ gbea ne mía nɔvi tsɛ ne axlẽ Mawu nya na mí le anglais me. Merci. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Before I read, I have a scripture. 1 Peter chapter 2, verse 2. It reads, like new babies, newborn babies, you must crave for spiritual milk, which is pure, so that you will grow in a full experience of salvation. Therefore, you should cry out for this nourishment. Amen. Amen. Today's gospel scripture reading is taken from the gospel according to Luke chapter 4, verses 1 to 3. Luke, the chapter 4, verses 1 to chapter 13. And I read. The theme is the temptation of Jesus. Jesus returned from Jordan full of the Holy Spirit and was led by the Spirit into the desert. When he was tempted by the devil for 40 days, in all this time, he ate nothing, so that he was hungry when it was over. When the devil said to him, "If you are God's son, order this stone to turn into bread." But Jesus answered, "The scripture says, human beings cannot live on bread alone." Then the devil took him up and showed him in a second all the kingdom of the world. "I will give you all the power and all this world," the devil told him. "It has been handed over to me, and I can give it to anyone I choose. All this will be yours then, if you worship me." Jesus answered, "The scripture says, worship the Lord your God and serve only him." Then the devil took him to Jerusalem and set him on the highest point of the temple and said to him, "If you are God's son, throw yourself down from here. For the scripture says, God will order his angels to take good care of you. It also says, they will hold you up with their hands so that not even a foot or your feet will hurt on the stones." But Jesus answered, "The scripture says, do not put your God to test." When the devil finished tempting Jesus in every way, he left him for a while. Amen. Amen. Mía ayi edzi míakpɔ egbe ƒe nuxexlẽ. Woɖe tso Luka ƒe agbalẽ me. Luka ƒe agbalẽ enelia tso xexlẽme gbã yi ɖe 30lia dzi. Azɔ Yesu si me gbɔgbɔ kɔkɔe la yɔ fũu la dzo le Yɔdan tɔsisia to eye gbɔgbɔ la kplɔe yi ɖe Yudea ƒe gbedadaƒo afi aɖe. Enɔ afi ma ŋkeke 40 eye Satana va tee kpɔ le ŋkeke siawo katã me. Meɖu naneke le ŋkeke siawo katã me o, ale be dɔ wui vevie. Satana gblɔ nɛ be, nenye be Mawu vie nènye tututu la, ekema ɖe gbe na kpe siawo be woatrɔ zu abolo. Yesu ɖo eŋu nɛ be, woŋlɔ ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔea me be, menye nuɖuɖu ɖeɖe koe le vevie na amegbetɔ o. Satana kplɔe yi teƒe kɔkɔ aɖe eye wòɖe xexea me fiaɖuƒewo katã fia le ɣeyiɣi kpui aɖe ko me. Eye wògblɔ na Yesu be, dukɔ nyui siawo katã kple woƒe ŋutikɔkɔewo nye tɔnye eye mate ŋu atsɔe ana ame sia ame si melɔ̃. Eya ta ne èdze klo subɔm ko la, matsɔ wo na wò. Yesu ɖo eŋu nɛ be, abe ale si woŋlɔ ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔea mee ene la, Mawu ɖeka xɔ ko wòle be mía asubɔ. Azɔ Satana gakplɔe yi Yerusalem eye wòtsɔe ɖo gbedoxɔ la ƒe kɔkɔƒe kekeake. Egblɔ nɛ be, nye Mawu vi nènye vavã la, ti kpo tso afi sia, elabena ŋɔŋlɔ kɔkɔe la gblɔ bena, ade se na eƒe dɔlawo le ŋutiwò be woakpɔ tawò nyuie. Woatsɔ ɖe woƒe asiwo me ale be matsɔ wò afɔ axlã ɖe kpe aɖeke o. Yesu ɖo ŋu nɛ be, ŋɔŋlɔ kɔkɔe la gblɔ be, mègate wò Mawu Aƒetɔ la kpɔ. Tamemabutɔe o. Esi Satana wu tetekpɔwo katã nu la, egblẽ Yesu ɖi dzo le egbɔ hena ɣeyiɣi bubu. Amen. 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 Míaxɔe ɖe dzi kple hadzidzi 206, cantique numéro 207. Mehiã gbɔgbɔmenuwo be maɖe gbeƒã nya la le Yesu ŋuti na dukɔwo keŋ be akpoxɔnu wònye. Mehiã gbɔgbɔme ŋku kple to akpɔ vivimenuwo abe Aƒetɔ ƒe dɔlawo gbe aɖe ene. Mase nu goglowo gɔme. Mehiã gbɔgbɔme ŋkuwo, mehiã gbɔgbɔme towo, mehiã gbɔgbɔme ŋusẽ be matsɔ wɔ dɔ na wò. Hadzidzi 206 kpukpui gbãtɔ kple evelia le tsitre nu. Mehiã gbɔgbɔmenuwo be wòanye wò nya la naxɔ menye. Xlẽ mawunya na mí le Fransegbe me. Allons lire le texte de ce jour dans le livre de l'Évangile selon Luc, chapitre 4, du verset 1 au verset 13. Luc chapitre 4, verset 1 au verset 13. Jésus, rempli du Saint-Esprit, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert, où il fut tenté par le diable pendant 40 jours. Il ne mangea rien durant ces jours-là. Et après qu'il fut perdu, il eut faim. Le diable lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne à cette pierre Le diable lui dit, si tu es fils de Dieu, Ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain. Jésus lui a répondu, Il est écrit, L'homme ne vivra pas de pain seulement. Le diable l'ayant élevé lui montra en un instant tous les royaumes de la terre et lui dit, Je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je veux. Si donc tu te prosternes devant moi, elle sera toute à toi. Jésus lui répondit, Il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Le diable le conduit encore à Jérusalem, la place sur le haut du temple et lui dit, Si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici en bas, car il est écrit, Il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent. Et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Jésus lui répondit, Il est dit, Tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Après avoir tenté de toutes ces manières, le diable s'éloigna de lui jusqu'à un moment. Amen. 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 Chers frères et sœurs en Christ, nous voici déjà dans le troisième mois de l'année. Et aujourd'hui, le thème du jour nous révèle des choses. Satan a élevé Jésus-Christ, lui a fait des promesses et veut qu'il se prosterne devant lui. Avant d'entamer toute chose, prions, restons en prière pour décortiquer un peu le sujet du jour. Nɔvi lɔlɔtɔwo, egbe kwasiɖa ƒe mawunya le nu ƒom na mi tso Satana, Abosam ƒe ayedzedze ŋu le xexea me. Ale wòdo go kple mía Aƒetɔ Yesu Kristo, eƒe ŋɔŋlɔ kɔkɔe kple dzeɖoɖo nyuiwo tsɔ ɖo míaƒe ŋkume. Mina ne míayi mía ɖokuiwo me ado gbe ɖa, abia Mawu ƒe gbɔgbɔ be wòava nɔ mía dzi, be ne mía dome ame sia ame si anɔ kaya dzi alo ava se enya aɖe le kaya dzi le emegbe la, ne wòasrɔ̃ nane le eƒe agbe me. Amen. Amen. Eɖe Daniel tso dzatawo dome. Eɖe Yona tso kposo ƒe dɔme. Eɖe Israel tso futɔwo si me. Ke mate ŋu aɖe nye ya oa. Ne Mawu ate ŋu aɖe Daniel. Ne Mawu ate ŋu aɖe Yona. Ne Mawu ate ŋu aɖe Israel. Ɖe mate ŋu aɖe ya. Ne Mawu te ɖe Daniel, ɖe Israel viwo, ɖe Yona, ɖe mate ɖe nye kple wò gbe le Satana futɔ vɔ̃ɖi la ƒe asi me oa? O mía Mawu kple Fofo, míedi be míagado wò ŋkɔ ɖe dzi akafu wò le ŋdɔ gaƒoƒo ya me. Elabena míawo míedze sii be wòe gakpɔ míaƒe agbewo ta. Ɖeviwo kple tsitsiawo nenɔ kpli mí. Esi míawo míedɔ lɔ zu nu kukuwo la, wò gbɔgbɔ kɔkɔe sagba le mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi gafɔ mí ɖe tsitre le gaƒoƒo nyuietɔ dzi be míave kaya dzi asubɔ wò, atsɔ bubu, kafukafu kple dodoɖedzi atsɔ na wò hafi agato kɔsiɖa yeye me. Wò si nye míaƒe Aƒetɔ kple Mawu. Ʋu dziƒo nu na miasi wò dɔlawo be woava to kpɔ ƒo xlã mí le gaƒoƒo vevie ya me be ne míawo míeke nu ɖe, woatsɔ nya na mí míatsɔ na wò hame la. Mègana míagblɔ nya aɖeke le míawo tɔ míaƒe dzodzro didi nu o, ke boŋ wò gbɔgbɔ kɔkɔe va xɔ mía me, va xɔ mí de se. Fofonye kple Mawu ɣeyiɣiawo dze vɔ̃ ale gbegbe. Mía amegbetɔ ƒomea míele vɔvɔm le aʋawɔwɔ si le mo do ɖa si le ŋku do ɖa be yeage ɖe mía dome la ta. Kpɔa nublanui. Amen. Naɖo dzigbagbawo ɖo. Yeah. Kpɔ nublanui. Ne nàɖe ŋutasesẽ ɖa. Amen. Gbugbɔ mía amegbetɔwo da ɖe mɔ nyuietɔ dzi. Amen. Be ne míasee le mía ɖokuiwo gɔme be ɖe wɔm be yenye míaƒe wɔla. Ewò si mee míetsɔ míaƒe agbewo de. Amen. Wɔe na míwu ale yi míɔ míenya. Míɔ míesusui eye míetsɔ le biawò nu le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Comme je le disais déjà, chers frères, reste ferme dans la confession du Seigneur. Reste ferme dans la confession du Seigneur. Le texte nous révèle que Satan s'est approché de Jésus après que ce dernier eut plusieurs jours, 40 jours de jeûne. Après 40 jours de jeûne, cela veut dire que Jésus vient de confirmer la puissance avec son papa, Dieu le Père. Satan le voyant ainsi rempli du Saint-Esprit, voulait le tenter. Et ce n'est pas la première fois que Satan a des sujets ou bien des intentions pareilles. Vous vous rappelez de notre patriarche Job. Vous vous rappelez bien ce que Satan a voulu faire de Job quand il l'a tenté à plusieurs reprises. Il a pris tous ses biens. Il l'a anéanti à zéro. Mais Job a tenu ferme devant Satan. C'est ce qui revient aujourd'hui par la parole qu'on nous donne aujourd'hui. Si tu es fils de Dieu, si tu es fils de Dieu, nɔvinyewo, Abosam gogo míaƒe tɔ Yesu Kristo esime wòtsi ŋudɔ le ɣeyiɣi didi aɖe megbe. Ne ame aɖe tsi ŋudɔ la, efia be amea di be yeagbugbɔ xɔ ŋusẽ, gbɔgbɔmeŋusẽ, gbɔgbɔ kɔkɔe ne tɔ kpɔ ƒo xlã ye. Wobe míaƒe tɔ Yesu Kristo wɔe le ŋkeke 40 me eye ke nye kple wò mímate ŋu o. Abosam te gogoe eye enya ka wògblɔ nɛ? Ne enye Mawu vie nènye. Nenye Mawu vie nènye. Ewò etɔwo li. Ame aɖe ava nɔ bia wò se be ne enye via nènye tututu la, ekema wɔ nu ya ne makpɔ. Ebe nenye Mawu vie nènye la, ekema ƒo nu ne ekpe ne wòatrɔ zu abolo yi dɔ le wuwòm ɖe. Aƒewo me dɔme gbɔdzɔ ɖe ne nàtsɔ ɖu ne ŋusẽ ne ɖo ŋuwò. Si tu es réellement fils de Dieu, proclame des paroles sur cette pierre qu'il redevient du pain et que tu en manges. La réponse de Jésus fut spontanée. L'homme ne vivra pas seulement que de pain. On peut lire ça, je crois. Jésus, au verset 4, Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Donc, s'il y a quelqu'un parmi nous ici qui croit que sa vie est consacrée à la nourriture, alors il est hors Sujet de l'enseignement de Jésus. Satana gogo míaƒetɔ Yesu Kristo ye wòle gbɔgblɔ nɛ be ɖe nenye Mawu vie nenye. Eye Abosam gblɔ nɛ bena nenye Mawu vie nenye la ekema gblɔ na ekpe sia ne wòatrɔ zu abolo. Ɖe ŋutete mele Yesu si wòaƒo nu na ekpe be ne zu abolo oa? Wobe ela ye nye kalẽtɔwo ƒe lã ɖe. Mezɔna kple eƒe fe o. Nya amegã xoxowo doa lo be ɖe lawɔda mezɔ kple fe o, fe la kume. Lawɔda mezɔ kple fe o, fe la kume. Ne enye la le nua aƒo be fea matsɔ zɔ nyigba o, axatsɛ hafi anɔ zɔzɔm. Yesu ƒe ŋusẽ ɖe menye abosaŋue la va tsɔe tsɔ ɖo eya gbɔ be netsɔ fia dukɔwo. Eƒe fe le akume nɛ. Eƒe ŋusẽ le ye ŋutɔ me. Menye wò abosaŋ. Ye eya va gblɔ na Aƒetɔ be edɔ le wuwòm ta tsɔ ekpe ne wòazu abolo. Ya koe le dzɔdzɔ ɖe nye kpli wò dzi gbe. Kaka wogbe gbogbo mi be Mawu vie nènyea ekema wɔ nu ya ne nu ya ne wɔ kɔa ebe mate kpɔe mawɔ be le elawɔda mezɔ kple fewo fe le akume elawɔda mezɔ kple fewo fe le akume. Emesu ne Satana o. Fifia Satana gbugbɔ kplɔe kɔe dzi ye wòtsɔ xexemenuwo katã kɔ fiae. Enu yiwo míawo ŋutɔ míedze sii. Eʋuwo, aƒewo, esikawo, ega, nyɔnu dzetugbewo, enu vovovowo yiwo ke nyemate ŋu xlẽ o. Le diable l'ayant élevé lui montra un instant tout le royaume de la terre. Et il dit, je te donnerai toute cette puissance et la gloire du royaume, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je veux. Donc, la question ici, c'est qui lui a donné ça? Qui lui a remis ce pouvoir-là? Il disait que on me l'a donné et moi je le redonne à celui que je veux. Edze be nye kple wò míade ŋugble. Satana le gbɔgblɔ na Aƒetɔ Yesu be ɖe wotsɔ ŋusẽ nam be nu yiwo pete le xexea me metsɔ le fiawòm la, ne melɔ la, magbugbɔ tsɔe na ame yi nye ŋutɔ melɔ. Biabiae nye be ɖe meka gblɔm wòle be etsɔ ŋusẽa na ye o. Enye nane le tɔnye si, nane nye tɔnye tɔ, ye wòe nye apavi alo amedzrovi le tɔnye gbɔ, ye va le toto na nye ya be etɔnye tsɔ nuawo ne ye. Ta ne nye medze klo na ye tso ta da agu na ye la, yeatsɔ etɔnye be kesinɔnuwo agagbugbɔ tsɔ nam. La réponse de Jésus. La réponse de Jésus est telle. Tu adoreras le Seigneur, ton Dieu, et tu le serviras lui seul. On peut lire ça dans Deutéronome 6, 13. Ne míexlẽ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta de kpukpui wuietɔ̃a, míase nya yi ke Yesu ɖo ŋuti na Satana le teƒe ma. Tu adoreras le Seigneur seul. Subɔ wò Mawu ɖeka hɔ̃. Israel see. Mawu ɖeka hɔ̃ koe nye fia na wò, eya ko nàde ta agu na. Hallelujah. Wole gbɔgblɔm na nye kpli wò be ɖe nɔvi. Ekadzinɔlawo le Zoom dzi. Míasubɔ aƒetɔ ɖeka hɔɔ. Eya koe míade ta agu na. Mímagade ta agu na naneke to vo na Mawu o. Ne egbe wɔe koa, edze agɔ le Mawu dzi. Amewo le mía gbɔ le teƒe ya. Gale nuwo dɔm tso aƒe Afrika. Be woni kpe ɖe yewo ŋu. Woni di protestion alo enu ya leke eya kple keme kɔ va na yewo. Eye edziedzi ne míawo ŋutɔ míeyi la, mígogona afanɔwo kple hunɔwo gblɔ be ɖe edua me le sesẽm ta ɖe kpe ɖe ŋutinye kple nu ya leke. Je disais, de temps en temps, nous sommes ici aux États-Unis, mais nos regards, nos yeux sont fixés sur le pays pour commander des talismans, des petits trucs, parce que on a la peur au cœur que Dieu, notre Dieu, des fois nous laisse faire, n'est pas aussi, je ne sais pas, et on se plaint, et on veut votre puissance. Tu parles à un oncle, à un grand frère. Si on peut me trouver un petit truc là, pour que je mette ça dans ma voiture, pour me protéger contre les accidents. La Bible nous dit aujourd'hui, tu n'adores qu'un seul Dieu. Et c'est à lui, le Père, c'est Dieu. Et c'est lui seul, devant lui seul, que tu peux te prosterner. Mègade ta agu na wo o, eye mègasubɔ wo o. Elabena nye Yehowa la, Mawu ʋãŋue menye. Mawu ʋãŋue menye. Je suis le Dieu jaloux. Quand tu essaies de faire ça, de commander le petit talisman, Dieu nous dit ici que tu vas payer ça cher parce qu'il est Dieu jaloux. Il ne peut pas tolérer que tu adores lui, Dieu, et les choses du monde à la fois. Car il est le seul Dieu que tout être humain doit adorer. Finalement, le malin demande à Jésus de se jeter du haut. Jette-toi du haut, du toit. C'est quel couplet même? On verra. Le diable conduit encore à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi d'ici, en bas, car il est écrit, il ordonnera des anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent. On peut lire ça dans le psaume 91. Il ordonnera à ses anges, le verset 11, de te protéger. Asime woakɔ wo ɖo be nàgatsɔ wò afɔ xlã ɖe kpe aɖeke o. Salomo 91 kpukpui 22. Satana gblɔ na Aƒetɔ, mía Aƒetɔ Yesu Kristo be, dzo ne nàge dze anyigba. Elabena woŋlɔe ɖi be, asime, angewo ava xɔ wò ɖe asime. Aƒo ma fɔ mele kpe aɖeke kli go. Woŋlɔe ɖi alo womeŋlɔe ɖi o. Woŋlɔe ɖi. Eɖe Yesu be yeazɔ nya ya dzi adzo alo madzo. Adzo. Gake Yesu ƒe ŋuɖoɖowo be ɖe mègate Aƒetɔ wò Mawu kpɔ o. Mègatee kpɔ o. Le naneke me la, mègate wò Mawu kpɔ o. Mègakpɔ vudo aɖe, ame ɖe ƒe trɔ ɖe, agblɔ be Yesu le menye ta ya yeatsɔ fɔ aya nɛ o alo agbe o. Mègatee kpɔ o. Ne gbɔgbɔ ƒoe ɖe nuwò be alo edze be amea netrɔ dzime la, akpe ɖe eŋuti miagba vudoa. Mèga challenge o, mèga challenge ɖokuiwò o. Le Mawu ƒe nya me, mèga challenge ɖokuiwò o. Azɔ mina míagbɔ ve enya gbɔ. Comment le diable arrive à nous tenter aujourd'hui? Eleke Satana le nye kple wo flum egbe o. Mana kpɔɖeŋu vi ɖe le WhatsApp dzi. Sur WhatsApp, dans la semaine, il y avait une vidéo qui circulait à propos du jeune homme ivoirien là, le petit jeune homme ivoirien, qui disait, il a pris son téléphone, il a appelé le monsieur depuis le Cameroun en le recommandant qu'il veut intégrer la franc-maçonnerie, que lui, il est artiste, il chante au Bénin, en Côte d'Ivoire, mais il a vu, les autres l'ont conseillé que si jamais il n'entre pas dans la franc-maçonnerie, rien ne marchera pour lui. Et le gars lui a demandé, rentrer dans la franc-maçonnerie exige beaucoup de choses. Numéro 1, mon jeune, tu as d'enfants? Non, je n'ai pas encore d'enfants. Ta mère est vivante? Oui. Ton papa est vivant? Oui. Est-ce que tu es prêt à les sacrifier? Oui, on m'a déjà dit ça, on m'a parlé aussi de ça, que je suis d'accord, c'est pour cela que je suis venu. Tu as des frères et sœurs? Oui. Tu es prêt à les sacrifier? Oui, je suis prêt à les sacrifier. Mele gbɔgblɔm be ɖe video aɖe ɖi tsa le kɔsiɖa me, nyemenya ne mi kpɔe o alo mia dometɔ aɖe kpɔe o. Ɖekadze aɖe be yi nye hadzila le Côte d'Ivoire. Woɖo aɖaŋu na ye be yeƒe hadzidzi mate yi ŋgɔ ne yemeɖo enu yɔyɔ be franc-maçonnerie me o. Ye wòyɔ aƒetɔ franc-maçonnerie ƒe aƒetɔ le nuya Cameroon. Ye papa amea le bia be ɖee enya be ne yi be aɖo franc-maçonnerie ma, míehiã nu gbogbowo tsɔ si wɔa? Ebe ɛ̃. Etɔwo ɖe, enɔwo ɖe, ne míebia tsɔ si wo me be tsɔ woƒe luʋɔ na mí gbe aɖe, ate ŋu tsɔ wo na mía? Ebe ɛ̃, ne menye yi ŋutɔ ya ayi ava tso kpoa ƒu o, ne menye yɔwoe awui na ye la, ye sɔgbe atsɔ na. Ŋutsua bia se be, eka ɖe dzia? Be ɛ̃. Enɔviwo le asiwòa? Fofo kple dadawo be ɛ̃ woli. Be nu wònye ƒome ame ade le ƒomea me. Ate ŋu atsɔ nɔviwo atsɔ na míawu ne wò nàkpɔ ga. Ebe ɛ̃, ye sɔgbe. Ebe ye sɔgbe. Eye ƒe nunyonamee ta ɖe. Ye nɔ ni ku faa. Ye tɔ ne dzo faa babayi. Ye nɔviwo ne dzo faa ne ya kpɔ ga. Kɔba, l'argent. Moi, je veux avoir l'argent par tous les moyens pour être riche, pour être reconnu, pour être renommé. Quand je dis ça, c'est comme une histoire. Mais allez et tester et regarder dans le monde. Ame akpa gbogbotɔ le xexea ma, wole franc-maçonnerie megbe. Ye wotsɔ woƒe nunyonamewo kɔ le aglo tum elabena ɖe ɣeyiɣi vi aɖe koe woakpɔ dzidzɔ le ŋuti eye woava na akɔnta. Hallelujah. Nye kple miawo Mawu maɖe mɔ be míatsɔ míaƒe susu, míaƒe ta atsɔ de nu yawo me o. Dieu ne permettra jamais que vous et moi, on s'engage à de pareilles situations pour tuer nos mères, tuer nos papas, tuer nos petits frères, nos sœurs à cause de l'argent. Dieu ne permettra jamais ça dans nos vies. Amen. Amen. Parce que Amen. nous sommes Amen. fils de Dieu. Míenya ame si míesubɔna eye míenya ame si gbɔ míete va. On le reconnaît aujourd'hui, demain et à jamais. Je vais vous donner encore huit petites histoires. Un jour, un couple qui s'aime très, très, très bien, pas comme les nôtres là. Eux, à chaque fois, ce sont les baisers sur la bouche. Chérie, chéco. Moi, j'en ai besoin, mais je n'arrive pas à le faire. On ne me le fait pas. Je ne sais pas pourquoi. Mais aussi, je veux des baisers. Oh non. Je veux des baisers. Peut-être ma joue est trop gonflée, je ne sais pas. Oh, yeah, on est qui si de nous bonner checkpoint. Nous gagnons. Vous voyez, ce couple était à table en train de manger. Nɔviawo le nu ɖum le kplɔ ŋuti, wole dzidzɔ kpɔm le nu ɖum. Spontanément, le diable s'est changé en Praga. Il a mis même tenue. Vous connaissez l'exemple, non? Il a mis le noir de ce côté, la couleur blanche de l'autre. Et il a traversé, il a passé parmi eux. Abosam yi yɔ mi le be Satana ɖe. Eva trɔ eƒe nɔnɔme eye wòdɔ wu. Etɔ wu ale gbegbe be akpa ɖeka nye awu ɣi, akpa ɖeka nye awu yibɔ eye wòto nɔvi lɔlɔtɔ yawo dome. Eye ŋutsua bia nyɔnua be, ekpɔ ame yi to mía gbɔ va yia? Ɛɛ, ekpɔ leke awu ɣia wòdo awu ɣia nya le kpɔkpɔa? Nyɔnua be, bawo awu yibɔ wòdo, menye awu ɣi o. Quand le diable a tout fait, passant devant eux, le monsieur a bien vu le blanc. La dame a vu le noir. Et quand le monsieur a posé à la question, madame, tu as vu l'habit blanc là? C'est très brillant. Hein? La dame rétorque immédiatement. Ce n'est pas l'habit blanc, c'est l'habit noir. Le monsieur lui dit, ma chérie, à chaque fois qu'on essaie de discuter, tu tiens la gueule vraiment que je n'arrive pas à te convaincre. Le gars a pris l'habit blanche. Qu'est-ce que tu veux me dire par le noir? La dame a dit, ah, c'est comme ça que tu es. À chaque fois, tu me mens, tu me trompes. Je le sais aujourd'hui. Partant de ça, tu me mens, tu me trompes. Le blanc, le noir, Yahweh hang up. Le monsieur a mis la main au cou de la femme. Dis la vérité. Woto nyama dzi. Ame ya be awu ɣi, ame ya be awu yibɔe. Woame eve. Ame ɖeke meve wo gbɔ o lo. Ame yiwoe le nu ɖum, le dzidzɔ kpɔm, le bizu wɔ ɖe nutoa. Edzre dzɔ kaka ŋutsua lé awu ɖe ve na nyɔnua. Ame ɖe mawu yi wòdo va yi. Edo mawu, eva yi vɔ lo. Ezu dzre. Enya ya dziwo dzɔ kakakaka. Esrɔ̃gbegbe yi ƒe nya ɖo me. Quand ils ont commencé, ils ont poursuivi et il y a eu divorce. Je vous dis, hein, c'est ce qui se passe dans nos maisons actuellement. Actuellement là, là où je vous parle. Eyi nu ye le dzɔdzɔ le míaƒe aƒewo me. Egbe ya. Mi kple srɔ̃. Naneke madzɔ o. Mianɔ mia gbɔ gɔme se nyuie. Ɖevi ɖe awɔ nane. Ye nyɔnua gblɔ, ŋutsua be yi melɔ o. Ŋutsua gblɔ, nyɔnua be yi melɔ o. Womenya be ɖe Satan eva ɖo vɔ o. Satan eva ɖo vɔ o. Enya ma ɖevi ma wɔ ya. Ɖevia dzo yi va mlɔ anyi. Vo le eƒe dzime fee. Mi dzilawoa, mi xo nya ma tsɔ wo mia tɔ. To dzre wɔwɔ zɔ. Ewoe ewo ewo meɖo la no ɖevia he leke o. Wotse be wotse meɖo la no ɖevia he leke o. Mianɔ nya ma dɔ kakakaka ne Mawu meva eme nu oa, asidada ate ŋu ve eme. Amedzudzu edzugbe veviwo ate ŋu ve eme. Meɖe kuku na mi. Ɣeyiɣi megali mayi nya dzi sugbɔ o. Vɔ ame sia ame nebui le eɖokui me be ne Satana gbɔna ɖe mía gbɔ ɖe, medza to dzo gladza. Medza va nɔ awuwo me akpɔ dzesi be Satana ye gbɔna o. Quand le diable veut pénétrer dans nos foyers, il ne va jamais se faire comme le méchant. Il serait très gentil avec des paroles très mielleuses qu'il va rentrer, comme ça, petit à petit, et va faire que, comment dirais-je, la tension monte dans le foyer, afin qu'il arrive à détruire le foyer. Mi mekpɔ video aɖe tsa le WhatsApp dzi le fia. Pasteur tona viawo bo ni yi va ƒle akpatsa. Un pasteur a ordonné à ses fidèles d'aller payer des coupes bien et aiguisées et de venir à l'église avec. Au moment donné, il a ordonné à ce que chacun arrive à détruire Satan avec son coupe. Eye pasteur do gbe ɖa kaka wògblɔ na wo be ɖe nɔviwo midzo ame sia ame ni yi. Hallelujah. Midza Satana nam. He amewo to gbedodoɖa wole akpatsa dam wole Satana dzam wole Satana dzam wole dza wole dza wole gbedoɖa. Hallelujah. Dze na mi. Hallelujah. Medze ta le nu metso ta le Satana nu melé eƒe afɔwo gɔme melé eƒe aleƒodo me mekakɛ mewui megbli kaka tsɔ gave tsɔtsi ɖi Satana gasɔ kple wo. Kaka wo gbɔna Satana le mɔnu gbedze gbãtɔ ɖo xɔ mea eto dzre wɔwɔ vɔ. Ame yi mi dza la veille. Est-ce qu'on a besoin d'aller payer des coupes, des fusils Kalachnikov pour détruire ce diable-là? Ce malin-là? Est-ce qu'on a besoin d'aller payer des trucs avant de le détruire? La Bible nous dit, comme Jésus qui a eu cette tentation, mais a résisté ainsi, nous aussi nous restons fermes devant les tentations. Nya la le gbɔgblɔ be nye kple míadze agbagba ne tetekpɔwo va ɖi míaɖu wo dzi. Amen. Gbɔgbɔ kɔkɔe ni do ŋusẽ nye kple wò. Wɔme ye sa gbenya ya be ne Satana va ɖe wòwui ke ɖe míade dzesi. Ne mía nɔvia gblɔ nya ɖe mía ŋu ɖe míanya be Satanae dɔe be ne va gblɔ nya ya eye míanya le míaɖo ŋuti be ne mama edzrewɔwɔ nyahehe kple bubuawo nagava me mía me o. Que le Seigneur nous garde. Que Dieu nous protège. Afin que chacun de nous reste ferme dans la confession de Dieu notre Père. Ainsi soit-il. Amen. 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 Míeke nu Satana ƒe nyawo ŋu. Satana ɖe, ne gbegblɔ eƒe nya koe le mɔ dzi sɔ kple o. Mina míawɔ vuléle aɖabaƒoƒo ɖeka me. Míabia tso Mawu si be wòadɔ gbɔgbɔ kɔkɔe wòage ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe me be ne ame aɖeke nagava dze futɔ vɔ̃ɖi la ƒe asi me o. Gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔla nyui le Kristo tɔwo xa le mía lɔnu le mía lɔnu ye kplɔ mí gbedzimɔzɔla siawo mí gbedzimɔzɔla siawo luʋɔ gbɔdzɔ. Luʋɔ gbɔdzɔ kpɔ dzidzɔ. Abe gbe vivi la ɖi. Vivi la ɖi. Dze yonye me. Ye me mɔ zɔ la. Va ma kplɔ yaƒe. Va ma kplɔ yi. Ah. Ee, ne míedze Mawu yome la, akplɔ mí míada aƒe le eƒe nya la nu. Mawu naɖi ne nye kpli wò to mía ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Ke ne woawo le lé ƒoƒu ne mi le anglais me nya ayi ŋgɔgbe. Megadidi o. Hallelujah. Hallelujah. And Jesus resists the devil with the word. Resist the devil, he shall flee. Today, the scripture reading was from Gospel according to Luke, Luke chapter 4, which was temptation of Jesus. Who tempted Jesus? The Satan. Now, Satan, first of all, when you harness lost power, they said Jesus fasted 40 days and for 40 nights. For we know that he was carrying the Spirit of God. He was holding the mantle of God at that point in time. But what did Satan try to do? Satan tried to what? Take the spirit out of him. Which brings us to back to the, our world. That sometimes when you are full, when you are pregnant with the word, and someone comes with you with temptation, do not be so much an urge to reply. Do not respond. Rather, use the Bible, use the scripture to rebuke the person henceforth. Now, it says Satan would like to extract your power after you gain power. You should know how to respond to that. Now, know your surrounding and your possession. Sometimes you might be in some places that when the forces come, you would like to react. But you need to know that time that you are. You need to know how to adjust yourself at that point in time. Now, this is know your scriptures. When he said, get deep behind me, Satan, he was trying to rebuke Satan at that point in time. When you say some words, the spirit, the force, the mantle, the power that is backing the word. For he said he shall uphold and uplift you. He said he is always behind you. He said the angels beside and before you. Therefore you shall resist and the devil will flee. So whereas you are kind of like revoking, provoking, and kind of like casting out Satan, do it with your mind, believing that he is, and he will do it for you. Know that Satan certainly missed the truth with an error in order to convince you to attend to deceive. So Satan is going to kind of like come with deception, mix the truth with an error. Now, a lame, a lukewarm, yeah, we are not all that all through. We are working through our salvation. He will try to kind of like deceive you in order to believe, making the truth mixed up in your mind for you to accept and go waywardly. For example, after church, you kind of like hear this word, this powerful scripture. You go out there, as soon as you get to the parking lot, someone was ready to have an argument with you, and you were just ready to kind of like jump into it. Yes, sometimes it might be with the edge, but you should know the time. You should know what you carry at that point, and know how to respond at that point in time. Satan promises pleasure. He promises pleasure, wealth, but not going to present to you the inevitable pain. Satan promises. So, oh, glory. Kase gave us a scenario of this Ivorian that wants to get wealth through music and was ready to kind of like use his parents and family members as a token or as a sacrifice, without knowing what the consequences might be if he kind of like introduced those kind of, his family to what he is, what he was about to do. Now, Satan also tries us, to get us into a legitimate need, make us meet our legitimate need with dubious and illegitimate ways. Now, what do we do? You must be wise to the schemes of Satan. You need to bow down and submit yourself wholeheartedly to the Lord and accept Him as your Lord and personal Savior for Him to fully and wholly back you. You need to accept temptation with the reverence of holding God accountable and having Him back you for you to what? Win the war. And you should know that no human is knowledgeable, too knowledgeable. Therefore, you should seek Him wholeheartedly, seek Him first, for all other things should be added unto you. Now, mind you, for the last thing that fight a spiritual warfare, to win a spiritual warfare, you must do it with God backing you, with the Spirit backing you, with the scriptures and with the word. Amen. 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 Ah, ok, mi de akpe ne Mawu ɖe eƒe amenuveve ta. Mi dzi míato mɔnukpɔkpɔ ya dzi eye ehamea katã dzi be ya ato ɖe mía fofo Mawu nyagblɔla, mía fofo Kase dzi be hamea katã dzi be yeagblɔ na be Mawu ne yra wò. Tout le corps du Christ et toute l'église te dit que Dieu te bénisse. Amen. Ɖe gbe ƒe Mawu nya ta. Mawu ne kpɔtɔ míele gbe dom ɖa be wòagatrɔ zã wò ɖekea be ŋkeke si woagava la edzo kple ŋusẽ ado tso enu me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe míese Mawu nya eye Mawu nya míawo katã míetsɔe awɔ dɔ to eme eye Satana míakpɔ eƒe ayetetrewo eye míaɖu edzi Yesu to ʋua ƒe ŋusẽ me. Akpe. Amen. Ke míatrɔ ɖe akpa mamlɛa eye míado gbe ɖa ɖe míaƒe nudzɔdzɔ, nunanawo, adzɔgbeɖefewo, dzimewo, nu sia nu si ke mítsɔ va na Yehowa Mawu la, míado gbe ɖa kɔ ɖe dzi be Mawu wɔ dzidzi ƒe yayra. Nous allons prier et sur les offrandes, les dîmes et tout ce que nous avons apporté dans la maison de notre Seigneur Jésus-Christ ce matin, afin que Dieu puisse déverser sa bénédiction en abondance sur nos vies, au nom de Jésus. Ke míatso míado gbe ɖa ne míɔ eye amegbea la, míanɔ tsitre me eye míatso aseye edzo kple agbe. Levons-nous tous et prions. Míatso eye míado gbe ɖa. Míabia tso mía fofo Mauli si. Nous allons demander à notre frère Mauli de prier et sur les offrandes, les dîmes, et qu'il demande à Dieu de prier, que Dieu puisse déverser sa bénédiction sur nos vies et que Dieu puisse encore intervenir sur le monde entier à travers ces guerres qui sévissent en ce moment-ci. Au nom de Jésus. Amen. Mawu fofo fia mavɔ. Be míagasi akpe nɔ zi ɖeka ke ɖe edɔ manyagblɔ yiwo katã wɔm nèle le míaƒe agbe me la ta. Ekɔsiɖa yi va yi gbe la, papa, míedo gbe ɖa le teƒe ya eye míebiɔ be nàɖu wò yayra kɔ ɖe mía dzi be nu yiwo míaɖu kple míano la wòagahiã mí o. Papa, míekpɔe dzesi be ne wɔe na mí vavã eya ta míeda akpe nɔ. Eye le egbe kɔsiɖa la, enu yiwo katã nèwɔ na mí la, míetsɔ eƒe ɖewo va wò aƒe kɔkɔe la me. Amen. Be míatsɔ de wò nudzɔgba la me. Be woatsɔ wɔ dɔ le wò aƒe kɔkɔe la me. Papa, nyateƒe wònyo be ƒe kpɔtsoƒe geɖewo la mekɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti o. Míewɔe le manyomanyo, eɖewo le manyomanyo me gake le gaƒoƒea me míebiɔ bena papa megasi ɖe wo dzi kpɔ ke boŋ nàdzra wo ɖo keŋkeŋkeŋ be woakɔ bena ne woka wò nudzɔgba me la, woawɔ dɔ nyuiwo sɔŋ le wò aƒe kɔkɔe. kɔkɔe la me. Papa xexea me yɔ fũu kple aʋawɔwɔ ame nɔewo gɔme ma se. Le gaƒoƒoa me fifi la papa míeɖe kuku nɔ be nàtɔ ŋutifafa ɖe teƒe ma. Míeɖe kuku nɔ be nàna be ame gɔme ame nɔewo gɔme sese ne xɔ nyinɔ ɖe teƒe mawo. Ye afiwo katãkatã aɖukliɖuɖu vevesese tamebubu sisi vɔvɔ na etu la papa ŋutifafa ne xɔ nyinɔ ɖe teƒe mawo. Enu yi nye tometi na aʋaya la Yehowa. Enu ne tsi le kɔsi Amen. Amen. Papa Amen. enu ne tsi. Amen. Bena mía nɔviwo katã le vevesese aɖe me fifi la. Ke míawo mi le teƒea le subɔwo na Yehowa. Mɔnukpɔkpɔ ya mesu woawo asi o. Elabena etu le ɖiɖim kprrr. Míeɖe kuku nɔ be etua nu ne tso. Yesu Etua nu ƒe ne tsi. ŋkɔme. Amen. Bena Yehowa woasubɔ. Bena Amen. woakafu ŋkɔ le teƒe ma. Amen. Bena wò gãnyenye Amen. wòaɖe ɖe to. Amen. Nyateƒe wònyo be nu yawo míetsɔ va ɖo woƒe aƒewo. Papa, kɔsiɖa ɖe sia ɖe nye míato la, nenye be míaɖu nu eye míano nu. Eya ta eyi gɔme dze ge míele hã la, míegblẽ ɖe asiwò me. Amen. Mègana be adzɔ ne wu mí o. Oh. Mègana be awu ne bu le mía ŋuti o. Oh. Papa, míeɖe kuku nɔ bena ɖe. Mègana be ame aɖe ne gblɔ be meku edɔ ku o. Ale yi nèwɔe na mí va yi la, míegatsɔ kɔsiɖa si le mía ŋgɔ la gblẽ ɖe asiwò me. Míeɖe kuku nɔ be nàwɔe na mí nene pɛ be nu yiwo míaɖu la kple nu yiwo míano la wòasu mía si. Míaƒe kotokuwo wòayɔ fũu kple nu nyuiwo sɔŋ bena le egbe kɔsiɖa gbeawo la, míagatsɔ eyawo ƒe ɖewo ava wò aƒe kɔkɔe la me bena wòanye dɔwɔnu hena wò hamea ƒe ŋgɔgbedede le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ke woaƒo musique na mí míatso aseye. Edzo kple agbe eye aɖu woe. Eye míakpɔ ame siwo agaɖu woe wu nɔviawo. Ame si ke agaɖu woe aɖe fia be Mawu ƒe asi le edzi. Mawu gana ye agbe eye míaɖu woe. Esi Yehowa le kplim ɖa, meka ya te o, atsitre ɖe ŋunye ma. Nu ka gɔme vɔ̃ Esi Yehowa le kplim ɖa, naneke mate ŋu awɔ vɔ̃ o. O Yehowa ƒe ŋkɔme megblẽ ɖo. Kaka ɖe dzi le asinye, esi Yehowa le kplim ɖa, naneke mate ŋu awɔ vɔ̃ o. O Yehowa ƒe ŋkɔme megblẽ ɖo. Kaka ɖe dzi le asinye, esi Yehowa le kplim ɖa, naneke mate ŋu awɔ vɔ̃ o. O Yehowa ƒe ŋkɔme megblẽ ɖo. Nu ka gɔme vɔ̃ ma? Esi Yehowa le kplim ɖa, naneke mate ŋu awɔ vɔ̃ o. O Yehowa ƒe ŋkɔme megblẽ ɖo. Kaka ɖe dzi le asinye, esi Yehowa le kplim ɖa, naneke mate ŋu awɔ vɔ̃ o. O Yehowa ƒe ŋkɔme megblẽ ɖo. Awɛ lɔ, awɛ. Yesu awɛ lɔ, awɛ. Eyi yatɔ, Yesu gale nane wɔ ge gaƒoƒoate. Awɛ. Eyi yatɔ, Yesu gale nane wɔ ge gaƒoƒoate. Awɛ. Awɛ lɔ. Yesu awɛ lɔ, awɛ. Eyi yatɔ, Yesu gale nane wɔ ge. Eyi yate, awɛ. Daniel tso dzatawo dome ɖe, ɖe mate ŋu aɖe nye ya oa? Eɖe Yona tso bosowo dome ɖe, ɖe mate ŋu aɖe nye ya oa? Ah, ne Mawu ate ŋu aɖe Daniel, ne Mawu ate ŋu aɖe Yona, ne Mawu ate ŋu aɖe Israel, ne mate ŋu aɖe nye ya oa? Oh, ne Mawu ate ŋu aɖe Daniel, ne Mawu ate ŋu aɖe Yona, ne Mawu ate ŋu aɖe Israel, ne mate ŋu aɖe nye ya oa? Ah, ne Mawu ate ŋu aɖe Daniel, ne Mawu ate ŋu aɖe Yona, ne Mawu ate ŋu aɖe Israel, ne mate ŋu aɖe nye ya oa? Mawu lolo ŋutɔ mi da kpe na Mawu. Mawu lolo mi da kpe, mi da kpe, mi da kpe na Mawu. Mawu lolo ŋutɔ mi da kpe, mi da kpe, mi da kpe na Mawu. Mawu lolo ŋutɔ mi da kpe, mi da kpe, mi da kpe na Mawu. Mawu lolo ŋutɔ mi da kpe, mi da kpe, mi da kpe na Mawu. Yo enu kɔsira ɖe tɔ kɔsira ke na va me ɖe maƒu ɖe mia avɔ woƒe game le yiyi ta mi dɔ ga le mia dzi ta me le kuku egbe miatsɔe tso egbe egbetɔ miatsɔ se ɖe eyi dzi lo akpe président egbea va kpɔ alo dzidzɔ le. Míakɔ gbea na dzidzɔ le ne wòana mí kɔsiɖa va yi ƒe nudzɔdzɔ ƒe akɔnta. Kɔ yi edzia ne dzidzɔ le na mí akɔnta vɔa, míegblɔe be awɔ ɣleti gbãtɔ kple ɣleti evelia ƒe nudzɔdzɔwo ƒoƒu ƒe akɔnta na hamea. Akpe. Mí ɖe akpe ne Mawu ɖe eƒe amenuveve ta míayi enudzɔdzɔ ƒe akpa dzi. Ega yi ke míekpɔ le kɔsiɖa mea, ega dzɔdzɔa keke be total va le nɔ enudzɔdzɔ si ke míekpɔ le kɔsiɖa mea, ga total keke va le nɔ $691.07. $691.07. Ega yi ke nye dzɔ le kɔsiɖa mea, nudzɔdzɔ yi ke ava ɖo gbɔnyea, total va wɔ ɖekea. Ta Mawu ne yra ame siwo katã asi edɔ ya me le kɔsiɖa ya me be míaƒe dzɔdzɔa gbakpɔ eƒe dzi sugbɔ. Ame geɖe dzɔ ga, ame geɖe na nu Mawu wokpɔ nyasese me. Mawu ne yra ame siwo katã medo gbe ɖa, ne yra ame siwo katã dona asi Mawu doa me la, ke Mawu me xɔe se be aɖo ŋku míawo katã mía dzi le míaƒe hiahiãwo kple míaƒe gbedoɖawo katã me. Amen. Amen. Monsieur Kodji, meɖe kuku dɔnya nua me nua tia me kɔ nyuie PDF aɖe ma kuku ya. Mebua mawɔ nui nɔ. Medze adze share sia. Ah bon, ne kune anyu tsa aju te présenter fan bon, nye kike míakpɔe fɛ ati. Yo. Meɖe kuku wɛ. Yeah. Meɖe kuku wɛ. Okay. Ok, si be ɖeke ye président kple trésorier wo gblɔa, mi be mia ale ewɔ le ƒoƒu ne leke ye miame gadzɔdzɔ va yi ni janvier kple février. Janvier tɔe yi. Meɖe ku mi le tableau kpɔa? Meɖe kulo. Eɖe nua le YouTube dzi alo amewo pete na va kpɔe lo.